أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой. Тахан вай шин чухь чудоха ханашка еза йола ха я. Дала шин чухь марха кхабар фарз даь бола бутт ба тахан вай шин чухь чудар. Даьла Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бусалба дин пхелагӀа дина тӀехьа дегӀац шоана, йоах Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эггара хьалхара лард фу я аьлча, АллахӀ цаӀ вар да. Дала вайта вола Элча Мухьаммад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бакъвар да, ламаз дар да, марха кхабар да, закат далар да, хьай ваха аьттув бале, низ кхоачаш вале, хьаьж цӀа вахар да. Цу пхелагӀа даьх цхьа лард я тахан вай кхоачаш еш яр, вай тахан шин чухь чудолаш яр, вай марха кхоабаш, иштта марха кхабарца вай сакъердалуш яр, тахан цу бусалба дина пхелагӀа даьх цхьа лард я из мархий бутт тахан вай шин чухь чудола. ТӀаккха Дала Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر, йоах Дала Къуръан чу. Иштта болаш бола фарз мархий бутт ба ер, йоах Дала Къуръан чу, шин чухь Къуръан десса бола бутт ба ер, йоах, ер Рамадан бутт Дала Къуръан чу. Из Къуръан, цу Къуръанца адама нийсдалар болаш, бакъдолаш дола хӀама тилларах хьакъоастадаь болаш, нийсача хӀаман тӀехьа, нийсача наькъа тӀехьа хьавоаккхаш волаш, иштта белггала шийгахьа аяташ, сураташ долаш бола, иштта десса бола бутт ба ер, йоах. ТӀаккха иштта болаш бола бутт ба ер, йоах Дала, шин чухь марха кхабар фарз даь бола бутт. Ер мархий бутт хьатӀабара гарга адам гӀадухаш хила деза, адам унцани чам буаш хила деза. Ер мархий бутт хьатӀабара гаргартача цхьабола нах нийслу вайна юкъе, е кӀира дисача хана, е ши ди, кхо ди дисача хана, иштта вай царех кхардаш яхац, е уж бувца яхац, вай уж ӀотоӀабеш яхац, уж нийсбалаш дика кхеташ, уж тоабалаш дика кхеташ, мархий беттаца цар лерхӀам беш дика кхеташ ях вай. ДӀа керамашкахьа цхьацца лазараш гуш долаш хул саг. Мел кхыча хана чухьа фуннагӀа йиъча, малача, ловш хул, массадола хӀама хул, амма бакъда мархий бутт гаргартачул тӀехьагӀа, эрсий меттала аьлча, язва желудка гуш доал, гастрит гуш доал, кхыдола лазараш гуш доал. Цудухьа АллахӀо ший динца бегаш бергбац, АллахӀо ший динца бегаш лелабайтаргбац вайга. ХӀана аьлча, уж хӀамаш чӀоагӀа вайна чу эшаш хӀамаш да уж, Даьла динца уж мо хӀамаш леладе йиш яц вай. Могаш веце Дала, могаш воацачоа марха тӀера даьккхад. Наькъа вале Дала марха тӀера даьккхад, хӀана, из никъ цун хала бале, цун хала хургболаш дале. Нагахьа санна мархий бетта чу марха кхоаба ца луш, могаш вац хьо, масала, тӀехьа тӀайоагӀача хана чухьа, فعدة من أيام أخر, йоах Дала Къуръан чухьа, тӀехьа кхыча хана чухьа из марха юха хьадекхалда цо, йоах, мархий бетта чухьа из кхаба могаш веце. Но амма бакъда из мархий бутт хьатӀабара гаргартаца из бахьанаш доахаш ца кхаба, саго, иштта дийшача нахага, имамашка хетта-хетташ, иштта кхаба дезац, аргдарий хьо аьнна, аллала долаш дола хӀамаш, царна хаттараш дӀатӀакхухьаш, уж хӀамаш вайна юкъе латташ да, вайна леладеш да, вай уж бувца яхац, но амма бакъда вай ях царга, уж хӀамаш ма леладе, Даьла динца, Дала фарз даь Ӏатталла, Даьла декхарца уж хӀамаш, цу бахьанашца кӀалхардовла гӀерта йиш яц вай, цу бахьана ада йиш яц вай. Вай из мархий бутт хьатӀабарца гӀадухаш хила деза вай. Хьалха дӀа мел бола пайхамара асхьабаш, царна тӀехьа хьабаьхка дика нах, цар, уж мархий бутт дӀабанна ах шу даьнначул тӀехьагӀа гӀайгӀа дина боагӀаш, ах шу доаккхар цар аьнна. Из мархий бутт хьатӀабара гаргартачул тӀехьагӀа шоайла кхаъаш доахаш, мархий бутт хьатӀабоагӀа вайна, гаргартаб вайна яхаш, шоайла кхаъаш доахар цар аьнна. Даиман дуӀа дора цар аьнна: Везан Даьла, могаш долаш, маьрша долаш, мархий беттага дӀакхайделахь тхо, Везан Даьла. Везан Даьла, из мархий бетта лерхӀам бе, цу чухьа марха кхаба низ балахь тхона яхаш, Везан Даьла, иштта дуӀа деш хиннад цар. Вайна юкъе иштта хӀамаш нийслу, цудухьа тоам боацаш йола, бусалба сага тоам боацаш дола хӀамаш, тоам боацаш дола гӀулакха, эздий доацаш дола гӀулакха я гӀулакхаш да уж, цудухьа вай царех гаьна долаш хила деза вай, уж хӀамаш дуташ хила дезар вай. ТӀаккха могаш волаш, маьрша волаш, шийца мархий бутт дӀакхийна саг, йоах Дала Къуръан чу, из мархий бутт кхоабалба цо. ТӀаккха Даьла Элчано, Жабраил малайко дуӀа деш, Даьла Элчано амин аьннача белхаш да, мала болх ба аьлча, цхьан дийнахьа Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хутбат деш мимбара тӀа хьатӀавоалача хана, хьалхарча лагӀа тӀа ког хьатӀабаьхкача Даьла Элчано амин аьлар цо, аьнна. ШоллагӀа дола лагӀа тӀа ког баьхкача амин аьлар Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. КхоалагӀа дола лагӀа тӀа ког хьатӀабаьхкача амин аьлар Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха асхьабаша хаьттар, йоах, Даьла Элчанга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иштта хьалха дӀаяхача хана чухьа, цӀаккха йолча хана чухьа иштта Ӏа из оалаш мишта дайра тхона, я РасулаллахӀ, аьнна хаьттача, Даьла Элчано аьлар, хьалхарча лагӀа тӀа ший ког хьатӀабоахкача хана Жабраил малайк гучадаьлар шийна. Жабраил малайко аьлар, Даьла салам хилда царна, могаш волаш, маьрша волаш, мархий беттиг ше дӀакхийна саг, из мархий бутт ца а кхоабаш, цун хьурмат ца а деш, Ӏийнаш волча сага декъаза валар хилда, аьлар Жабраил малайко, цу тӀехьа амин аьлар аз, аьнна. ТӀаккха Жабраил малайко дуӀа дича, Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу тӀехьа амин аьнначул тӀехьагӀа, из дуӀа чакхдаьнна, сацадаьнна Ӏоэттад из. ХӀана аьлча хьадис, е мархий бутт хьатӀабара гарга, кхыдола бахьанашка, вай мехка мел вола имамаш, вай мехкара дийшача наха, укхаза телевидене, вай маьждигаш дани даиман дӀаяхаш, дӀадувцаш латташ да ер хьадис. Но амма бакъда ер лерга ладувгӀаш, е дегах кхеташ, дукхагӀбараш ца кхеташ ба. Марха доацаш вола саг ший цхьацца бахьанца могаш воацаш дале, моллагӀа хӀаманца ший марха доацаш саг нийсвелча, дӀо наькъа тӀа водаш из хинначул тӀехьагӀа, чӀоагӀа эзделца доацаш, чӀоагӀа куц доацаш да, воккха ха яха, ха яхарга дӀаласта вола саг хӀаьта а, машена чу гӀали узаш вагӀаш хуле, е хий молаш вагӀаш хуле, е марха долаш нах лелаш, иштта эзделца доацаш хӀамаш а бусалба наха юкъе вай нийслу вайна, нийсдала тоам бацар уж, но амма бакъда вай уж царна тӀехьа бетта ма яхац, е уж лохде, цар хӀама лохде яхац, амма бакъда вай уж тоабалар дог доахаш, укх мархий бетта хьурматан унга хьакхаьчача, из укх мархий бетта хьурмат лорадар дог доахаш, цун хьурмата царна АллахӀа царна дикадар дог доахаш ях вай. ТӀаккха мархий бутт хьатӀабеча, укх мархий беттагара эзза шийна оззадаь, шийна хӀама хьадоаккхаш хила веза бусалба саг. ХӀана, марха кхабарца, Ӏибадатарца, Къуръан дешарца, мархий бутт Къуръан дешар дукха де дезаш бутт ба, тасбихь яр дукха де дезаш бутт ба, кхыдола сагӀа далар, кхыдола бахьанаш шийна чухь, моллагӀа дика хӀама шийна чухь дукха дар совбала везаш бола бутт ба ер, хӀана аьлча, Къуръан дессаб дола бутт ба ер, Къуръан укх чухь дешар а, укх чухь Къуръан дӀаӀомадар а, дӀахьехар а, из дукха хила дезаш, дукха къахьега дезаш бола бутт ба мархий бутт. Кхыча хана чухь саго даь дика хӀама цхьаннегара итт кхаччалца Дала йола со, маьла соввоаккх из, йоах Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Къаьстта укх мархий бетта чухь цу саго дика хӀама хьадича, Дала иттанегара 700 кхаччалца совдоаккх цунна, йоах, шийна лой кхы дукха а, Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа укх мархий бетта чухь вай цхьа оамал я вай, фу я аьлча, ер мархий бутт хьатӀабеначул тӀехьагӀа вай коа киртох дулл вай, стройкаш а дулл вай, вай цӀагӀа иштта уборка ло, дакъа вай эрсий меттала аьлча, лостам бе дулл вай, амма бакъда укх мархий бетта чухь цхьа бӀарг ногӀал тохалелаш юкъ ха Ӏибадат ца еш, цунах маьл хургболаш дола хӀама ца деш, дика хӀама хьа ца деш, цунца къа ца хьегаш Ӏа дӀаяхийтар, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа вай дехке дургдолаш дола бахьанаш да уж. Цудухьа вай дуккха сахьаташ ухийт укх мархий бетта чухь, да, вай дуккха денош ухийт, бийсаш ухийт, амма бакъда къематдийнахьа вай дехке дургда, хӀана аьлча, Аби ХӀурайрата дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Аби ХӀурайрата аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад аьнна, قال الله عز وجل, сий долаш вола веза волча АллахӀа аьннад аьнна: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به, йоах Дала аьнна. Даьла Элчано, Дала йоах аьнна, вайга хьакхаьча къудси хьадис да. Цу хьадисага Даьла Элчано йоах, Дала йоах аьнна: хӀара Адама тӀехьено хьа мел еш йола Ӏамал цу Адама тӀехьенна я шоана, цо хьадаьча хӀамана, цунга хьадаьча хӀамага хьежжа цунна бекхам бергболаш да шоана, марха мел доацар, йоах Дала вай Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу марха духьал бекхам аз бергба шоана. ХӀана аьлча, из марха кхоабаш вола сага Далла мара хац, цо марха мишта кхоаб, цо цунца лерхӀам мишта бу, цо из цунгахьа цун дозал цо мишта къоабалдаь хьаийцад. ХӀана аьлча сагага марха диса аргда цо, дӀакъайлаваьннача тӀа ший хьашт дар де йиш я сага. Но амма бакъда АллахӀа, سبحانه وتعالى, АллахӀа саго Ӏехавергвац, цудухьа АллахӀа цу лаьрхӀа марха хац шоана, йоах, цо марха мишта кхаьбаб, цо кхоабача хана мишта чам болаш кхаьбад, цо мала хьале кхаьбад. Цудухьа марха, Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «الصيام جنة», къематдийнахьа из марха пордув хургья шоана, йоах. Шо жожагӀате баха, цунга Ӏаса хӀамаш даь, во хӀамаш даь, жожагӀате баха, из жожагӀате баха, цун жожагӀатаи, цун адамаи, из марха кхаьба, цунца лерхӀам баь сага юкъе, цун пордув хургья шоана из, аьннад, из марха къематдийнахьа из кхаьба ма дезар кхаьбачарех. Цудухьа чӀоагӀа цунгахьа ледарло ца еш, цу марха кхабаргахьа адамо цунца са а кӀарлуш, иштта кхаба дезаш да из. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Иштта Аби ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, иман дилла волаш, могаш волаш, цу мархий бутт хьатӀабеначул тӀехьагӀа, из мархий бутт Дала шийна фарз баь болга ховш, цу мархий бетта царна сакъердалуш волаш, Дала шийна из фарз баь хиларга, из мархий бутт чу марха кхабар Дала шийна фарз даь хиларга цунца царна хьисап деш волаш, из мархий бутт кхаьба-кхаьба цунца царна чам ийца саг, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم: «غفر له ما تقدم من ذنبه», Дала хьалха дӀа мел даха къиношта Дала гешт дергда цу сага. ТӀаккха из марха кхоабача хана, цу марха кхабаргахьа фу хила деза? Масала, хӀанз أركان الصلاة оал вай, масала, ламаз даргахьа маьженаш оал вай. ТӀаккха марха кхабаргахьа ший маьже я, цунгахьа лораде дезаш дола хӀамаш да. Марха кхабаргахьа ший адабаш да, уж белгалдергда вай, Дала аьннадале. ТӀаккха марха кхабаргахьа цо лорае езаш йола маьженех маьже я, эггара хьалха ният да. Эггара хьалха ният да. ТӀаккха хьона марха дохадеш дола, моллагӀа марха дохадеш дола бахьанех саг юхакхетар да, цунах лоравалар да. Из ният да, эггара хьалха марха кхоабаш вола сагагахьа ният хила деза. وهي, из ният яхар, ният яхар, قصد الصيام, хьона марха кхаба ларда из. ومحلها, цу ният моттиг фу я аьлча, القلب, дог я шоана, йоах. ТӀаккха нагахьа санна цу меттаца из дӀа а яьнна, дега чу цун ца хуле, из а кхоачам бац цун, йоах. ХӀана, пайхамар, цун далил фуд аьлча, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إنما الأعمال بالنيات وإن لكل امرئ ما نوى». ХӀара оаш хьадеш дола хӀама, оаш хьадеча хана шун ниятага хьежжа да шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Оаш хьадеча хана, шун ният, хинна дола ниятага хьежжа, Дала оаш хьадаьча хӀаман духьал бекхам а лургба шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа марха кхаба цун ният хилар да. Масала, хӀанз вай ният деш дар, аз ният дир, аз марха кхаба, укх шерашкара фарз мархий бетта фарз марха кхаба, кхоанара ди аьнна, цо из белгалдер да цунна, из цу меттаца дӀаалар, ший дега чу долаш дола хӀама гӀо дар, ший дега чу долаш дола хӀама новкъостал дар да цунна, йоах, но амма бакъда из марха кхаба хьона лар дега чу хила деза. ТӀаккха цунгахьа, цу ниятагахьа дола хӀама фуд аьлча, из ният даьчул тӀехьагӀа, из التبييت, цунгахьа бийса яккхар да. Тховсара, цунга, тховсара, масала, кхоана марха кхаба воал со аьнна алар да. Кхоана сатессачул тӀехьагӀа тахан марха кхоабаргда аз ала йиш яц цхьа. Фарз дола маьженгахьа йиш яц, бийса яккха деза. ХӀана, Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من لم يبيت الصيام فلا صيام له، من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له». Са хьатесале хьалха ният даь, цу ниятага бийса яьккха сага, فلا صيام له, цун дар марха дац шоана, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из хьадис вайна Даьла Элчано хьабелгалдаьд, но амма бакъда, хӀаьта а ший из ният де вицвенна, из Ӏовижа вале, из марха дохадаь, цунгахьа дӀахо дӀа а хӀама долаш дӀа а ца водаш, из марха дӀакхоабаргда цо, йоах Ӏаламнаха, но кхыча хана чухь юха хьадекхаргда цо из марха, йоах. ТӀаккха хьона цунгахьа, цу ниятагахьа дола хӀама фуд аьлча, التعيين, из белгалдар да. Белгалдар фуд аьлча, хӀанз вай ма аллара, аз ният дир, аз марха кхаба, укх шерашкара фарз мархий бетта фарз марха кхаба, кхоанара ди аьнна. Укх шерашкара фарз мархий бутт хилар а, из белгалде деза Ӏа, Ӏа хьо марха кхаба воаллаш хилар а белгалде деза Ӏа, кхоанара ди хилар аьнна белгалде деза Ӏа. ТӀаккха из ният цо хьадаьча, тхьовра вай ма аллара, хӀара цо хьадаьча хӀаманна, цу ниятага хьежжа, цо хьадарга хьежжа, Дала цо из хьадаьча хӀаманна бекхам бергба цунна, йоах, иштта цудухьа. Цудухьа из белгалде деза цо, из кхоанара хилар е, укх кхоанара ди кхаба воаллаш хилар е, укх шерашкара фарз мархий беттагӀа из ди хилар е, цу мархага бийса яккхар е. ТӀаккха وذلك, из муӀайян дар фуд, из чӀоагӀдаь хьайна Ӏодалар фуд аьнна аьнначул тӀехьагӀа, из белгалдар фуд аьлча да, بأن يعين نوع الصوم, хьо кхаба воаллаш дола цун дакъа хӀанз вай белгал ма дарра, из белгалдар. فيعزم في قلبه على صيام غد عن رمضان, кхоанара ди марха кхаба воал со аьнна хьа дега чу чӀоагӀо яь, из хьалаьца Ӏодалар да из, йоах. ТӀаккха التكرار, цунгахьа из нийят хӀара Даьлагара хьа мел йоагӀача бийсан из кердадахар. Такрар яхар повторять дар яхар да. Мархий бутт хьаболалуча хана нийят даьд аз марха кхаба аьнна, цу бутт хьалацарца нийят даьд аз марха кхаба аьнна, вешта нийят ца деш дӀа а яхар дац из, йоах. ХӀара Даьлагара хьа мел йоагӀача бийсан нийят дар да из, йоах. ХӀана аьлча ШафиӀийча мазхӀаба. ХӀана аьлча тӀехьагӀа أن ينوي كل ليلة قبل الفجر عن صيام اليوم التالي, хӀара Даьлагара хьа мел йоагӀача бийсан кхоанара ди марха кхоабаргда аьнна цо нийят дар да из, йоах. فلا تغني نية واحدة عن الشهر كله, цун кхоачам бергбац, йоах, цу берригача бутт хьалацарца, берригача бутт кхоабаргба аз аьлар. لأن شهر رمضان ليس عبادة واحدة. Мархий бутт духхьал цхьа мархий бутт кхабар, йоах Ӏаламнаха, цхьа Ӏибадат дац шоана из, йоах. Цхьа Ӏибадат дац шоана. بل هي عبادة متكررة. Из вӀаший тӀатӀадолаш, повторяться деш дола, эрсий меттала аьлча, Ӏибадаташ да шоана из, йоах. وكل عبادة لا بد أن تنفرد بنية مستقلة. ХӀара нийят ший-ший хьакъоастадаь, ший-ший чӀоагӀдаь, Ӏо ца долаш даргдац шоана хӀара дийнахьа. ХӀара дийнахьа Ӏа нийят дар, хӀара ди Ӏа марха кхаба а, ший-ший вӀаший тӀатӀадолаш дола Ӏибадаташ да хьона, цудухьа цунгахьа марха, кхоанара ди марха кхаба воал со аьнна, иштта нийят хила деза цунгахьа. Марха шоллагӀа дола бахьан да, маьже, масала, марха кхоабача хана марха дохадеш дола бахьанех адам юхакхетар, саг юхакхетар. ХӀама дааргахьа, маларгахьа саг юхакхетар да. Ший марха долаш волга ховш, цо хӀама дуэ, е цо хӀама кхоале, е цо хӀама мале, мел дукха цо дуэ, мел кӀезига цо дуэ, тӀаккха из марха дохадеш дола бахьанаш бахьан да. Нагахьа санна, فإن نسي أنه صائم, ше из марха кхоабаш ва аьнна из вицвенна цо хӀама дуэ, мел дукха цо хӀама дуэ, мел кӀезига цо хӀама дуэ, мел цо хӀама мале, вицвенна цо дой, йоах жайно, тӀаккха цун марха дохадеш дола бахьанаш бахьан дац из, йоах. ودليل ذلك حديث أبي هريرة, дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. قال, аьлар цо, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه. Ше марха кхоабаш волга вицвенна цо хӀама мале, цо хӀама дуэ, ший марха дӀахо дӀакхоачаш долда цо, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. فإنما أطعمه الله وسقاه, цунна мала дер АллахӀ ва шоана, цунна дуа дер АллахӀ ва шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха وصول عين إلى الجوف من منفذ مفتوح. ТӀаккха моллагӀа йола сага марха долча хана, сага кера, иштта хӀанз укх къамаргара дӀахо дӀайолаш йолча, джауф оал цунах, кер. Цу джауфа чухьа, цу кера чухьнахьа цун моллагӀа тайпара даарца, маларца яле, е кхыдола бахьанашца хӀама дӀачуяьлча, цо, из марха дохадеш дола бахьанаш бахьан да. Из Ӏайн яхаш хӀама, масала, моллагӀа хьа бӀаргагу хьалаьцачул тӀехьагӀа ер цхьа эрсий меттала цхьа предмет я-кх ер, цхьа хӀама я-кх ер аьнна Ӏа хетаргйолаш йола хӀама я-кх из, из хьа дега чу, кера чухьа моллагӀа оагӀорахьа дӀачуваьле, тӀаккха из марха дохадеш дола бахьанаш бахьан да. ТӀаккха бӀарга чухьа, فالقطرة من الأذن مفطرة, лерга чухьа дӀа из молха тохаш хуле, цо капать деш хуле, тӀаккха из марха дохадеш дола бахьанаш бахьан да, йоах. Нагахьа санна бӀарга чу цо молха тохаш хуле, цо из марха дохадеш дац, йоах. والحقنة الشرجية مفطرة, дӀа саг могаш воацача хана цхьацца цунгахьа дихьа воккха хилча дале, моллагӀа бахьанца цунгахьа цун шин бехкаме, бехкаме йола шин моттиге дани моллагӀа хӀаманца цун кера чу, цу джауфа чу дӀачувалар хуле, тӀаккха цо из бахьан, марха дохадеш дола бахьанаш бахьан да, йоах. ولو وصل جوفه ذباب أو بعوضة, нагахьа санна цун кера чу хьо къамаьл деш волча хана дале, е баге, е моллагӀа цхьан бахьанца нийсвенна цун бага моз ихкаб цун, мозриг ихкаб цун, зӀамига камар ихкай, из кера чу Ӏочуяхача, из марха дохадеш дац, йоах. أو غبار الطريق, е дӀа наькъа тӀа гӀатта бола мохо айбаь дом ба, масала. Из къамарг бахаб хьона, из Ӏаш баьб, кӀоарга баьб, е да хьаьрхо волча хьоара ахь вахав хьо, е мала хӀаман бахьанца из дом нийсбенна Ӏаш баьб, из лоравала хала долаш да из, йоах, хӀана لما في الاحتراز عن ذلك من المشقة الشديدة, цунгахь лоравала, цунгахь тарлуш доацандаь, цунгахь лоравалар хала доландаь, из марха дохалуш да бахьан, йоах, бахьанаш дац. ولو ابتلع ريقه, ше нагахь санна цо ший кӀоарга баьб цо, ший бага латташ йола цӀена шод хуле, цу цӀена шода цо кӀоарга баь, цо Ӏочуйиача, цо марха дохаду цун, йоах. Нагахь санна цунах лоравала тарлуш доацандаь, хала доландаь. Нагахь санна долаш, сарге долаш, царга цӀий ухаш хул цхьавола саг, е могаш воацаш хул, из мо дола хьале волаш, цо ший баге цӀена ца хуларг ховшехь, ший туг бӀехдолга ховшехь, цо из Ӏочудуе, цо марха дохаду, йоах. ХӀана, из ший баге цӀена ца еш, цо из туг даьнна. ТӀаккха нагахь санна хьачара Ӏочудоагӏаш дола туг цун къамарга из хьа а даьккха дӀакхосса йиш йолаш волаш, из дӀакхосса йиш йолаш волашехь, цо из дӀа а ца кхоссаш, цо из Ӏочудуе, цо марха дохаду, йоах. Нагахь санна бага из хьачара Ӏочудоагӏаш дола бӀехдо бага хьачудена, тӀаккха бага хьачуденачул тӀехьагӀа из дӀа а ца кхоссаш, цунца кӀоадо яь, цунца Ӏа кӀоарга баь Ӏочудуе, из марха дохадеш да бахьан да, йоах. ТӀаккха нагахь санна дӀа цхьа хӀама тегаш кхалсаг хул, масала, е мала бахьанца из тай тӀоаддеча хана цо тӀай хьатӀадена метта бехье. Юха из цу хьатӀаденаш дола, из цо из латта цу тӀоадал юха цо кӀоарга баь дӀачуйий метта царна. Из марха дохадеш да бахьанаш, бахьан да, йоах. ТӀаккха ولو تمضمض أو استنشق فسبق ماء المضمضة أو الاستنشاق إلى جوفه. ДӀа марха долча хана, цо ламаз этача хана, цо ший эташ дола ламазаца из хий геттара хьалкъоаргдахийта, цо из цунгахьа тӀадам мел, цу хьалкъоаргдахийтарца цун кера чу Ӏочубоале, из а ламаз, из а марха дохадеш да бахьанаш, бахьан да, йоах. ХӀана, из шийга марха долча хана геттара хьалкъоаргволаш хий ма карза, бага мера хий ма карза аьнна, ше нахьи даь дола хӀама доландаь, цудухьа цунгахьа цо из кӀоарга хьалхашдахийтачул тӀехьагӀа цун къамарга из Ӏочудоале, из марха дохадеш да бахьанаш, бахьан да. Цудухьа марха долча хана, ламаз эташ волча хана чухьа цо из геттара кӀоарга хьал ца ахар тулжа да цун. ТӀаккха хьона аьттув да, аьттув дар, нагахь санна саго ше хьалдаьккхад. Саго ше аьттув хьалдаьккхачул тӀехьагӀа, тӀаккха цо марха дохадеш да бахьанаш, бахьан да из. ТӀаккха нагахь санна саг ший кара хӀама доацаш аьттув хьалденнад цун, аьттув цун хьал ма дийнгехьа, цига моттиге ше из баге дӀахо дӀацӀенъяь, ший марха дӀакхоабаргда цо, йоах. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, иштта Абу ХӀурайрас дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна: من ضرعه قيء, аьттув шийга котдаьнна саг, йоах Даьла Элчано, وهو صائم, марха кхоабаш волаш из, فليس عليه قضاء, цунна тӀехьа марха юхадекхар дац шоана, ший марха дӀахо дӀакхоабалда цо. وإن استقاء فليقض, нагахь санна аьттув ше хьалдаьккха, ше вызвать даь дале, тӀаккха цо ший марха юхадекхалда аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха марха долча хана, марха бага долаш волча заман чухьа иштта ший цӀагӀара дола хьалашца ший цунах лоравалар да. Иштта моттиг хинначул тӀехьагӀа, иштта ший цӀагӀара хьалехьа дӀаийна цу моттиг хинначул тӀехьагӀа цун марха дохаш дола бахьанаш, бахьан да из. ТӀаккха из иштта марха дохарца ши бутт гӀод кхеташ да из. ВӀаший тӀатӀадовжа, 60 ди да, ший саьтне е гӀод кхет цунна, марха бага долаш ший цӀен-нанас дӀаэр цунна хуле, из юха озавала веза, лорадала веза бахьанаш, бахьанаш да. ТӀаккха марха долча хана цунгахь хила дезаш дола адабаш, цунгахь хила дезаш дола гӀулакхаш да, малагӀа да аьлча, марха бага долча хана تعجيل الفطر, марха дастар сихдар да, марха даста ха хьахилча, марха даста геттара баьде енна пхьера ламаза ха хилалца марха дастар дӀа ца тетташ, ший ханнахьа марха дастар да цунгахь. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Нах дикадар дӀа ма буббац шоана, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, марха дастар сихдар Дала уж мел ба. ТӀаккха из марха дастар сенца дастар деза да из аьлча, тӀаьда хурма я. ТӀаьда хурма оал хӀаьта гаьна тӀара Ӏояьккха свежий хурма я, эрсий меттала аьлча. Цунца дастар деза да. Нагахь санна из хьайна дӀакхоачаш, хьайна кара кхоачаш еце, сушёный финик оал эрсий меттала аьлча, йоккха хурма, цунца дастар деза да. Нагахь санна из еце, хих кӀорга баь дастар деза да цунна. ТӀаккха ас-сухьур марха дехкар да. ТӀаккха марха дехкар, из суннат да, еза Ӏамалашка Ӏамал я, Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «تسحروا فإن في السحور بركة». Марха дехкалаш, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, оаш марха дехкарца беркат да шоана, йоах Даьла Элчано. ТӀаккха из марха дехкар малагӀа хьале мишта хила деза из аьлча, из хила деза мича ханалца: قبل طلوع الفجر, малх сатасале хьалха марха дийхка ваьнна хила везаш ва хьо, масала. Сатасале хьалха уже марха дийхка ваьнна хила везаш ва хьо. ТӀаккха из марха дехкар дӀатӀехьатеттар а, из а суннат да, деза йола Ӏамалаш Ӏамал я. Цудухьа из дӀатӀехьатеттар сов ламаза ха хьаотталца йолча хана чухь доацаш, хӀанз тахан вайна ламазах кхайкаш йола, вай лелаеш йола расписанега ах сахьат хьалха, 20 минот, ах сахьат хьалха марха дехкар соца везаш я, иштта я цхьайола моттигашка цхьайола хьалаш. Цудухьа иштта цунгахьа из геттара дӀатӀехьатетта йиш яц, са хьатасалца йолча хана чу дӀатӀехьатетта йиш яц. ТӀаккха марха бӀаргадолаш вола саг юхакхайта везаш дола бахьанаш да, хӀамаш да, сага яппар яр да, харцо ювцар да, даим мотт харцлуш хул цхьавола сага. ТӀаккха гӀийбат дар да, والنميمة, намимат да, наха юкъе аьла детта-кх из, мотт дӀахьекхахьар, йоахар оал вай цунах. Даьла хьал хьанехк ма чӀоагӀа йоахар дувцаш ва, ма чӀоагӀа тешаме воацаш саг ва, ший тӀадар тӀадоацар дувцаш ва из. Марха дале, марха деце яхаш, иштта ший оалийташ хила йиш яц бусалба сага, къонах хьатӀавета йиш яц. Цудухьа уж мо дола бахьанех марха долча хана юхакхайта веза. وصون النفس عن الشهوات, дегӀа безамах дегӀ юхатохаш хила веза, дегӀа безамах саг юхаовзалуш хила веза, كالنظر إلى النساء, масала, кхалнаха бӀарахьежар. Хьо дӀаара ваьнначул тӀехьагӀа цхьа хӀама хьона иштта дӀайодаш, вай кхалнах мишта лел, вай уж кхалнах ара мишта болале, вайна дика ха ма хой вайна. Из ах дегӀ дерзан долаш, ах Ӏоврат хьахьекха долаш, арабовлаш ба вай лелаш бола кхалнах, иштта лелаш ба вай, хӀама яхац вай, вай сага Ӏотталуш хӀама яхац вай сага, иштта хала хургдолча тайпара яхац вай, яхар да, Дала Къуръан чу йоах, кхалсага Ӏоврат да юхь котарг, ши кулг мел доацар Ӏоврат лоархӀаш да кхалсага. Цудухьа из цунах ах дийла йолаш араяьннача кхалсага Ӏоврат лоархӀ, кхалсага Ӏоврата цӀаьхха дӀахьежа ший бӀаргакхийттачул тӀехьагӀа, ший астагӀфируллахӀ, Веза Даьла, гешт делахь сона, Веза Даьла, къахетам белахь сона аьнна, иштта дуӀа даь, марха бӀаргадолча хана а, марха доацача хана а бусалба саг иштта дӀаваха везаш ва. Но амма бакъда иштта йолаш йола кхалсаг хьабӀаргаяйначул тӀехьагӀа, из дӀакъайлаяллалца вай цунна тӀехьа дукха ловцаш доах, из дӀакъайлаяьнна яллалца вай цунах гӀийбат дукха ду, цунах дукха хӀама вай дувц, марха дале дувц, марха деце дувц, из лоравала дезаш да белхаш да уж. ТӀаккха дӀа ашараш а даккхой, музыка а даккхой, эрсий меттала аьлча, марха долча хана музыка ладувгӀар а, из марха долча хана леладе дезаш долча адабех адаб да, цунах хозача гӀулакхех гӀулакх да, музыка ладувгӀа йиш яц марха долча хана. ТӀаккха кхыйолча хана чухь цунца геттара дӀа а ийна, цунца леладе йиш йолаш дац, из лоравала беза белхаех белхаш да. Иштта Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар: «من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Марха долаш волаш, моча хӀанз вай Ӏадийца